Aku lagi nih. Assalamualaikum. Udah aman, aman. Sinyal. Sampai 4G ini. Sinyal. Sinyal, please. Gimana yang jadi lagi? Ada tali itu. Apa dia? Kok ini bisa ya kursi ini di atas? Ada tali ya? Nggak ada tali ya? Ya. OTW aja, OTW. Hoax kan? Oh, wow. Wih, Hoax. Thank you yang sudah bilang hoax. Thank you. Hai, dah Thank you. ngapo Sudah hoax. Thank you terkonten banget. Sudah di sini, sudah ngabiskan kuota Anda. Saya berterima kasih banget. Ya. Turunin kursinya, nggak mau. Aku nggak mau barbar. Sumpah demi Allah, nggak mau barbar. Ya. Thank you banget. Yang sudah bilang hoax. Thank you. Anda luar biasa sekali. Apa itu, Cuk? Barbar, Bang. Nggak mau, Bang. Aku menghormati tempat, Bang. Bukan tempat. Sabar yuk. Aku numpang yuk. Oh, ini kosong, Pak. Aku lebarin. Hoax. Thank you, Bang Rahmat. Sudah ngabisin kuota, Bang Rahmat. I love you full. Allahu Akbar. Astagfirullah, ya Allah. Allah. Hoax. Jantungan cocok suwi-suwi kok gini. Cok. Hoax ini, Cok. Halo. Assalamualaikum. Saya tidak ingin mengganggu Anda ya. Wih, parahnya nih aku. Oh, jangan bang. Wih, Jangan dirasani bang, jangan diomongin kayak gitu bang. Halo, ada yang ngintip Cuk. Pak, ilallah, aku ini. Kapan collab sama Mbak Gemblung? Lagi. Nanti kita collab di Villa Hantu Darmo bang, yang gede banget tempatnya, kita nanti collab di situ. Ini apa ini? Sarang pak. Awas. Cucu. Gak apa bang. Kok ada suara kereta Cuk? Saya di sini tidak ingin mengganggu Anda, ya. Saya di sini tidak ingin mengganggu Anda. Tujuannya di sini saya ingin explore saja.
Bos, welcome back. Murah ada musuh. Makasih nih bilang Surabaya bang. Mana? Maaf viewer yang gak kebaca tappingan, maaf banget. Aku kepingin mengeksplor tempat ini pelan-pelan ya. Ya. Halo, Assalamualaikum. Halo. Kok ada suara anak ayam? Ini suara anak burung di atas ini. Suara anak burung yang di atas ini. Ay, sampai Apakah benda? Wih, ada orang. Stop. Iya. Itu nah. Kejar be. Lang apa nih? Apa ini coba? Bos parah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim ya Allah. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim ya Allah. Ya Allah. Ay, gila parah nih. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim ya Allah. Iya. Mati ya kan. Parahnya jaringan aku. Ini kalau kekunci. Kunci oi. Ya aku bisa lihat bawah. Gak bisa kekunci kapok. Ayo. Gak bisa kekunci kan, ya kan? Ini ada pak. Mana? Patah-patah ya. Ya kan? Ada lagi. Wih, aku bocor. Ini tempat yang cocok buat uji nyali di sini, sumpah. Uji nyali di sini, semai di bawah. Gampang. Coba. Kiri. Babi bergoncang. Loh, itu kok nantang? Gak nantang ini aku. Babinya bergoncang tengah-tengah pentah. Coba mas 360 di tengah. Bentar, aku 360 ya. Bentar ya. Ya. Ini di atas. Ini gak tahu bergoncang anjir nih. Coba sil berani nggak? Nggak bisa sil. Weh, mau nggak bisa siul? Gak usah sil. Oh nggak bisa sil. Bang Adi, thank you banget Bang Adi. Itu kayak ada sesuatu yang di sana guys, benar. Itu kayak ada bayangan kecil gitu di dalam situ. Ayo kita samperin. Besok dulu ya. Iya Bang Wix, kamu Bang Wix. Besok siul, tapi pinter tipoan. Allah. Halo. Ayo. Parah nih. Tim ngopi sama
Babe di Kenjeran.